Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şelale grafiğini nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Bu Excel'de bir veri setindeki artış ve azalışların görsel bir şekilde izlenebilmesi için kullanılan etkili bir grafik türüdür. Ve değişimlerin adım adım etkisini analiz etme ihtiyacı duyulan her durumda kullanılabilir. Genellikle finansal, operasyonel ve stratejik analizlerde tercih edilir. Geri kalan detay bilgileri grafiğimizin yapım aşamasında anlatacağım. Benim hazırladığım örnekte bir firmanın aylık bazda bir yıllık kar zarar tablosunu grafikleştirdim. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Artık yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için şuradaki değerlerimi alıyorum. Kopyalıyorum ve sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Grafiğimizi yapmadan önce verilerimizden biraz bahsedecek olursam, şelale grafiğinin verileri başlangıç, artış, azalış ve toplam ya da bitiş değeri içeren bir tablodur. Bu örnekte de bir firmanın bir yıllık kar zarar aylık bazlı değerlerini görüyorsunuz. Şimdi grafiğimizi yapalım. Bunun için ekleye geliyorum ve buradan grafiklerden varsayılan olarak şurada şelale grafiğimi seçiyorum. Grafik başlığımı kaldırıyorum. Aslında grafiği hazırlamak bu kadar kolay. Şimdi biçimlendirmesini yapalım. Bunun için sırasıyla öncelikle şuna gelelim. Şunları kalın yapalım. Siyah olsun ve büyük olsun. Şunlar kalın, siyah olsun ve büyük olsun. Aylar da aynı şekilde. Veri etiketlerini de kalın yapalım. Siyah olsun ve biraz büyük olsun. Şimdi grafiğimizin renklerini ayarlayalım. Burada maviler artışı, turuncular düşüşü temsil ediyor. Ama ben şöyle yapmak istiyorum. Rengini koyu yeşil olarak değiştirmek istiyorum bu şekilde. Artış olanların, düşüş olanların ise kırmızı yapmak istiyorum. Toplamlar da siyah olsun. Şimdi buradaki başlangıç ve bitiş değerlerini benim toplam olarak göstermem gerekiyor. Bu yüzden şöyle yapacağım. Bunları siyah yapacağım. Aynı şekilde bunu da. Ve bu grafiğin özelliği olan toplamları, yani başlangıç ve bitişi grafiğe sabitleyeceğim. Bunu çift tıklıyorum. Şurada bakın toplam olarak ayarla diyor. Aynı şekilde bunu da. Şimdi bunları buraya sabitlemiş oldum. Diğer tüm değerler buna göre hareket edecek. Sabitleme işlemi veri analizindeki kilit noktaların vurgulanmasını sağladığı gibi görsel netliği de arttırır. Yani tüm ara değişikliklerin başlangıç veya nihai sonuçla ilişkisini kolayca anlamamıza yardımcı olur. Şu an ekranda görüldüğü gibi. Şimdi ben buradaki kılavuz çizgilerimin şuradaki gibi olması için şöyle yapacağım. Grafiğimi seçiyorum şuradan. Kılavuz çizgilerimden şunu seçiyorum. Şunu kapatıyorum, bunu açıyorum. Şu şekilde bakın. Şurada çizgiler görüyorsunuz. Çok ince de olsa. Onları seçiyorum. Veri serisini biçimlendir diyorum. Buradan kenarlık, düz çizgi, siyah diyeceğim. Ve bunu 1'e kadar çıkartacağım. Şu şekilde. Bu çizgiler grafikle birlikte standart olarak geliyor ve veri setinin birbiriyle olan bağlantısını ve bağımsız olmadığını, bir sütundan diğerine olan değişimi ile birlikte yönünü ve büyüklüğünü tayin ediyor. Şimdi şuradan direkt şu kopyalıyorum bu sütunumu. Şuraya yapıştırıyorum. Şöyle ben formülleri göstereyim. Buradan şuraya kadar şu şekilde. Burası da toplam. Bu ise başlangıç. Formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgileri sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.